Պուրճ Համուտի քաղաքապետութեան հովանաւորութեամբ եւ ոչ կառավարական Նահնու կազմակերպութեան կազմակերպութեամբ Ազգային առաջնորդարանի Երջօ Սամուէլեան սրահին մէջ տեղի ունեցաւ «Արհեստագիտութիւնը Պուրճ Համուտի մէջ» գրքոյկին շնորհահանդէսը։ Պուրճ Համուտի մէջ կիրարկուող տարբեր արհեստներու մասին պատմող «Արհեստագիտութիւնը Պուրճ Համուտի մէջ» գրքոյկին շնորհահանդէսին բացման խօսքը արտասանեց Ռանտա Ժպայէ, որ թուեց ձեռնարկին շարժառիթը, նպատակն ու հիմնական բաժիններու խորագիրները։ Ժպայէ շնորհակալութիւն յայտնեց Պուրճ Համուտի քաղաքապետութեան, Պատկեր միութեան եւ Լիբանանի մէջ ամերիկեան դեսպանատան հանրային հարցերու բաժանմունքին, որուն մեկենասութեամբ իրականացած է նշեալ գրքոյկին հրատարակումը։ Ան նաեւ բարձր գնահատեց Պուրճ Համուտի մէջ ձեռային հմտութեամբ իրագործուած արհեստներու գոյութիւնն ու անոնց կարեւորութիւնը։ Ապա Պուրճ Համուտի քաղաքապետական խորհուրդին անունով խօսք առաւ Ջորջ Գրիգորեան, որ նշեց, թէ Պուրճ Համուտը կերտեցին արհեստաւորներ, որոնք զբաղեցան ու հմտացան ձեռային զանազան արհեստներու մէջ, ինչպէս՝ շապկագործութեան, կերպասեղէնի, հագուստեղէնի, կօշկակարութեան, նկարչութեան, պղնձագործութեան, ձուլագործութեան, ուտեստեղէնի եւ ելեկտրական ու մեքանիկ ճարտարարուեստի մէջ, առանց մոռնալու գոհարեղէնի եւ ոսկերչութեան մարզերը։ Ան ողջունեց Նահնու կազմակերպութեան պատրաստած ուսումնասիրութիւնը Պուրճ Համուտի մէջ արհեստագործութեան մասին եւ մաղթեց, որ նշեալ ուսումնասիրութենէն բխած առաջարկ թելադրանքները գործադրուին։ Իր կարգին, Նահնու կազմակերպութեան ներկայացուցիչ Մհամմադ Այյուբ յայտնեց, որ երկամեայ ուսումնասիրութեան արգասիքն է այս ուսումնասիրութիւնը, որուն իրագործման մասնակցած են նաեւ Պատկեր միութեան եւ ընկերային հարցերու նախարարութեան ներկայացուցիչները։ Այյուբ թուեց այս ուսումնասիրութեան լոյսին տակ ծագած եւ առհասարակ արհեստագործութեան մարզին առնչուող մարտահրաւէրներն ու դժուարութիւնները։ Խօսք առին նաեւ ընկերային հարցերու նախարարութեան ներկայացուցիչ Նաժուա Պտէյր եւ Պատկեր միութեան հիմնադիր Արփի Մանկասարեան, որոնք անդրադարձան գրքոյկին եւ առհասարակ նշուած մարզին դիմագրաւած մարտահրաւէրներուն։ Խօսքերու աւարտին Այյուբ, Պտէյր եւ Մանկասարեան պատասխանեցին ներկաներու հարցումներուն։ Ապա ներկաները դիտեցին երկու տեսերիզներ՝ Պուրճ Համուտի արհեստագործներու հետ կատարուած տեսակցութեանց եւ անոնց հմտութիւններուն եւ Պատկեր միութեան գործունէութեան մասին։ Ապա ներկաները դիտեցին սրահին մէջ ցուցադրուած արհեստագործութեան նմուշներու կրպակները, որոնց կարգին էր նաեւ ԼՕԽ-ի Ձեռարուեստի կեդրոնի կրպակը։ Նշենք, որ ձեռարուեստի այս կրպակներու ցուցադրութիւնը պիտի շարունակուի ամբողջ մէկ շաբաթ Մարաշ թաղի Պատկեր միութեան սրահին մէջ։